Alhamdulillahirrahmanirrahim. Di video kedua, gimana cara menempelkan biji kacang hijau organik ini ke tangan putri saya, Ziza Makreza Cantik Soleha. Dia lagi batuk pilek dan batuknya berdahak. Maka yang digunakan ini di 4 titik yang tadi ya, sudah dikasih spidol warna hijau. Tunggu dia tidur. Ini udah berhasil 2, 3 tadi sebenarnya, terus sama dia dilepasin. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi usahakan warna putihnya dari kacang hijau itu yang nempel ke kulitnya dia. Nah ini juga tinggal satu lagi ya, ujung kanan. Nah ini bagian putihnya nempel di jarinya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Syafi, ya Syafi. Nah, alhamdulillah, kesembuhan itu hanya dari Allah semata. Kita ikhtiarkan sehat tanpa obat dengan terapi biji kacang hijau organik di 4 titik. Oke. Dan dilakukannya ini harus lagi pas tidur ya, karena dia anak kecil udah gerak-gerak gitu. Semoga Allah ridhoi dan semangat praktek. Bagi kalian yang ingin tahu banget gimana sih cara belajar metode sujok ala Korea ini, boleh hubungi saya di 0818 0385 untuk tahu jadwal terkini kelas online maupun offline di kota kalian. Salam sehat tanpa obat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sufi Fakresi Andriani dari Yayasan Nurul Ummah Duren, Kabupaten Malang, Jawa Timur, Indonesia. Siapkan dirimu untuk jadi terapis terbaik untuk diri dan keluarga tercinta.